Sæl verðiði. Það virkilega gaman að koma hér í dag og segja ykkur frá því helsta sem framundan hjá Landsvirkjun tengt orkuöflun, hvað við byggjum á sterkum grunni í okkar verklegu framkvæmdu og hversu vel undirbúin og tilbúin við erum til að taka næstu skref. Við eigum og rekum þessar 19 glæsilegu aflstöðvar víðsvegar landið. Ábyrgð okkar mikil í að tryggja skilvirka orkuvinnslu og framþróun og verkefni því fjölmörg sem þarf að sinna tengt eignastýringu stöðvana með viðhaldi og endurbótum. Á tæpum 10 árum höfum við gangsett 2 nýjar vatnsaflstöðvar, eina jarðvarmastöð og reist 2 vindmyllur. En líkt og fram hefur komið mikil eftirspurn eftir aukinni orkur. Við höfum áform að mæta því með frekari þróun á virkjanamöguleikum á sviði vatnsafls, vinds og jarðvarma, auk þess sem að við erum að horfa til stækkunar og aflaukninga verkefna og aflstöðum í rekstri. En ein afleiðing hnattrænnar hlýnunar hér á landi aukin jöklabráðunum og mun sú þróun halda áfram næstu áratugina. Þetta veldur auknu vatnsrennsli í gegnum virkjanir Landsvirkjunar. Til þess að nýta þessa auðlind sem best höfum við greint tækifæri til þess að stækka og auka aflið í aflstöðum okkar. Á Þjórsársvæðinu erum við með til skoðunar verkefni sem snúa ýmist að endurnýjun á búnaði eða nýjum vélum stöðvana. En samanlagt gerum við ráð fyrir að þessi verkefni geti aukið uppsett aflsvæðisins alltaf 260 megavött. En þótt að takmörkuð aukin orkuvinnslu geta fylgi þessu verkefnum, þá þessi aukning í uppsettu afli virkilega mikilvægur þáttur fyrir orkukerfi landsins til að geta byggt upp vindorku. Sum þessara verkefna höfum við þegar hafið, en önnur áformum við að fylgja eftir á næstu árum. Við höfum einnig til skoðunar ýmsa nýja virkjunarkosti sem að mætt getur orku þörf samfélagsins í framtíðinni. Við höfum sjálfbara þróun að leiðarljósi við mat á þessum virkjunarkostum og leggjum áherslu á jafnvægi milli þriggja stoða hennar, það efnahags, umhverfis og samfélags. Frá því að tiltekinn staður greindur sem virkjanakostur, þá hefst langt ferli sem að felur í sér ítarlegar hagkvæmni og umhverfisrannsóknir ásamt löngu skipulags- og leyfisferli þar sem stofnunum, hagsmunaðilögum og almenningi gefst færi á að koma athugasemdir á ýmsum stigum verkefna. Einn þeirra virkjunarkosta sem við erum með til skoðunar Hvammsvirkjun sem vatnsaflsvirkjun í neðri hluta Þjórsár. Líkt og þið sjáuð á þessari tímalínu að þá hefur undirbúningur virkjunarinnar staðið yfir í rúm 30 ár og nú í nýtingaflokki í rammaáætlun. Hvammsvirkjun verður 8. vatnsaflstöðin sem að nýtir þá dropa sem að koma frá Þjórsár og Túnársvæðinu. Virkjun vel staðsett með tilliti til flutningsraforku en ekki verður þörf á því að reisa flutningslínur fyrir þessar 720 gigawattstundir sem þessi 95 megawatta aflstöð mun framleiða. Virkjunin hefur verið staðfest á bæði aðal- og deiliskipulagi og mati og umhverfisáhrifum lokið. Helstu sýnilegu mannvirki virkjunarinnar verður stífla, lón og frárennslisskurður og ljóst að þessi mannvirki munu breyta ásýnd svæðisins. Ef við höfum við hönnun sett okkur umhverfis og samfélagsmarkmið og höfum að leiða ljósi að vera í virku samráði við hagaðila, varðveita vistkerfi, lágmarka rask og tryggja líffræðilegan fjölbreytileika vatnalífríkis. Við höfum virkilega vandað okkur við hönnun á þessari virkjun og vitum að við munum standa með sóma því að reisa þarna flotta virkjun sem við getum öll verið stolt af. Annar virkjunarkostur sem að til skoðunar stækkun á jarðvarmastöðinni á Þeistareykjum. Þar nú 2 vélar með alls 90 megawatt og uppsett afl, gangsettar 2017 og 2018. Þessi stöð gott dæmi þá fjölmörgu þætti sem við gætum að við byggingu nýra virkjana. Náið samráð var haft við hagsmunaðila við nýtingu á þessu fallega landsvæði og við lögðum okkur fram í kvívetna að vanda okkur við undirbúningu og framkvæmd. Svo mikið að eftir því var tekið og hlaut verkefnið gullverðlaun alþjóðasamtaka verkefnisstjórnunarfélaga fyrir framúrskarandi árangur. Við höfum lagt til grundvallar varfærnar nýtingu á jarðvarmasvæðisins og hefur rekstur stöðvarinnar gengið mjög vel.
Við erum nú með til skoðunar að bæta við þriðju vélinni sem myndi auka uppsett afl 45 megavött. En þá erum við einnig með til skoðunar að bæta við svo kallum toppþrýstingsvirkjunum sem hefðu uppsett afl 5-15 megavött. En við einnig setja okkur mjög skýr stefnumið að stíga næstu skref í vindorku. Þetta virkilega spennandi þriðja stóð orkugjafa og við erum tilbúin í þessu næstu skref eftir næstum áratuga farsalarekstur á tveimur vindmylum sem við reistum í rannsóknarskyni við Búrfell. Við erum einhver núna með tvo virkjunarkosti til skoðunar. Annars vegar 150 megavatta lund í nálað við þessar tvær vindmylur við Búrfell og hins vegar 100 megavatta lund við Blöndustöð. Báðir hafa þessir vindorkukostir fengið umfjöllun í rammaáætlun en það ljóst að setja þar skýrt regluverk vindorku ef mögulegt á að vera að mæta aukinni raforkuþörf með þessum hagkvæma virkjunarkosti. En samhliða nýframkvæmdum virkjana á sig gjarnan stað mikilvæg uppbygging innviða sem einnig nýta samfélaginu, svo sem vega gerð brúarsmíði eða styrking á fjarsímasambandi. Á síðasta ári unnu við að framkvæmd ýmissa slíkra verkefna, svo sem gerð tengivegar sem að liggur frá Þeistareykjum suður í Mývatnssveit, en sá vegur opnar spennandi ferðamannaleið frá Hólasandi að Þeistareykjum og svo áfram norður að Húsavík. Að auki höfum við hvarvetna lagt okkur fram við að mæta áhrifum okkar framkvæmda á samfélagið með mótvægis aðgerðum. Gott dæmi þessi fallega göngu og reiðbrú yfir Þjórsá og við Þjófafoss og gerð reiðuvegar á sama svæði. En það vert að nefna að timburgólbrúarinnar var sótt, unnið og verkað í nærsamfélaginu og fyrsta mannvirkið úr íslensku við á þessum stærðarskala. Að þegar við horfum nú til framtíðar, þá við bara vert að minnast þess að við byggjum á verulega traustum grunni reynslu og færni fyrir framkvæmda verkefna. Við munum áfram stefnað orkuöflun með framsýni sjálfbærni og öryggi að leiða ljósi í náinni samvinnu við þá fjölmörgu aðila sem að slíkum verkum koma. En núna ætlar Jóna að koma og segja ykkur nána frá því hvernig við vöndum okkur á sviði umhverfis og samfélagsmála. Takk fyrir.